Tugaih ulama seumeubeuet, tugaih teungku seumeubeuet. Ureuëng jak beuet bidan, lheueh geupeubeuet hana soe patéh, kan nyoe haba nyang bunoe tapeugah. Iéleumé meutamah, uroe malam na tajak beuet. Bahkan lawét nyoe ka mudah untuk beuet. Na tabeuet seucara langsong lagée malam nyoe. Lé ureuëng nyang jiôh deungon geutanyoe geubeuet deungon online. Na nyang beuet ngon Facebook. Geubuka HP ka seutôt beuet, geuboh pulsa, geuboh pakét, geuduek geudeungoe deungon keuluwarga. Na ureuëng geuék beuet bak TikTok. Geupakék halaman media nyan untuk geukeumbangkan iéleumé agama pribadi, geusimak geuteumanyong, geusimak bak HP, nyang peureulée teumanyong geucok geutuléh. Ilôn gurée na peurtanyaan bacut bak lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, neutulông jaweueb siat. Lé ureuëng nyang geuseumeubeuet intan nyan geujaweueb, maka sah mendapatkan ilmu walaupun dengan cara yang hana sama. Neupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "May yadridul ilma wa lam yadridul amal wa taqwa fahuwa halik." Orang yang bertambah ilmunya, tanyoe na tajak beuet teuntée saja meutamah iéleumé teuh. Tanyoe na tajak beuet teuntée saja meutamah peungalaman dalam agama. Teutapi tawoe jak beuet hana meutamah göt ibadat geutanyoe. Ibadat lagée-lagée thot. Hana keu meutamah göt khusyuk dalam seumayang. Hana keu lé geutanyoe jiôh deungon perbuatan nyang teularang, bahkan maken tajak beuet maken brat bangsat geutanyoe kadang, naudzubillah min dzalik. Wa taqwa, jak beuet na, ya keu Allah hana meutamah, mantong lagée-lagée thot, hana ék-ék glah geutanyoe, kitab ka lhée boh tamat, kriet mantong lagée-lagée thot. Asai trok ureuëng nyang hôi céléng teutap siribée nyoe tu. Nyan ban lheueh geubaca ayat mantong, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ureuëng nyang ka maté geulakée udeb lom keunoe donya, mandum klik lam kubu. Ma tanyoe, yah tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang ka meuninggai. Ikeue nyoe tanyoe klik, mandum klik, hana nyang hana klik. Siapa saja yang pernah setia dengan harta dalam dunia, maka kamu akan menyesal semenyesal-menyesalnya di saat engkau sudah berpindah kepada alam barzakh. Beurangkaban le tameuseudeukah, meunyoe mantong na harta takeubah lam donya, hana jadeh tameuseudeukah kareuna sayang keu harta, hana jadeh tajok keu agama kareuna sayang keu harta. Preh, até ka maté mo lam kubu. Klik mandum. Hana sulet Quran ku. Meunyoe tapeugah lagée nyan keujadian lôn hana kupatéh, berarti droeneuh lawan Quran. Nyang tapeugah droe meuiman peue cit? Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, amantu bi malaikatillah, amantu bi kitabillah, amantu bi yaumil qiyamah, amantu bi qadarillah wa qadaillah. Nam boh rukon iman ka tapai dari manyak teubarô jih. Lôn meuiman deungon Allah, lôn meuiman deungon Nabi, lôn meuiman ngon malaikat, lôn meuiman deungon Al-Qur'an, lôn meuiman deungon uroe kiamat, lôn meuiman deungon keuputosan Allah. Peue teuma makna iman? Aman geutanyoe dalam dunia nyoe tanpa ada masalah. Kalau memang itu pasti keputusan Allah, meunan aturan dalam iman, meunan geunaréh nyang na bak Allah, kita tidak akan pernah menyalahkan orang lain. Tetapi uroe nyoe kon lagée meunan teuh tamudeb. Hana göt jalan gampông tanyoe meudaleh keu DPR. Ha, DPR nyang teukeudi pemilu keu yuto-yuto bak mai. Ha. Tho mai nyan, hai cupo tanyoe. Ma jih cupo tanyoe ma. Nyang ék beurota neuk keumuman teuh. Ha, itanyong lé ureuëng, itanyong nikah tho ka piléh. Keu kupiléh cara ma ku. Ka lheueh tapiléh, ka meunang. Dudoe ka hana deuh, ka hana lheueh jalan, ka liek rata sagoe. Ka tampép-pép lom lé geutanyoe. Keu tho tampép-pép keu aneuk syahara ma teuh. Teulah aku piléh, kupike syahara ma aku ipeugöt jalan. Nyoe keu nyoe meunyoe pemilu nyoe yue top bak mai. Pane mai lom ka meuninggai. Ka hana mungkin itop lé arwah. Artinya lé geutanyoe mantong tapeusalah gob. Kenapa kita menyalahkan orang lain? Kenapa kita tidak pernah mengakui salah? Yang sebenarnya susah geutanyoe kon buet gob. Manusia dalam dunia nyoe tanyoe na tabaca ayat kursi uroe-uroe malam. Nyan lheueh meuseumayang tanyoe teutap na ayat kursi sigoe trok. Taphai tanyoe mata nyan, taamalkan. tetapi asoe daripada ayat nyan hana tadeungoe. Artinya hana tadeungoe muphom. Meunan-meunan lah keujadian dalam udeb tanyoe. Nyang peue ka ujeuen? Ha, toh beurayeuk ujeuen. Nyan meunyo ka neuminah u rumoh yue neuwoe. Ha, ngat jeuet tapiôh. Ureuëng agam nyang na inan yue tenda, neubeudôh droe tamong lam meuseujid jok tenda keu ureuëng inong. Tanyoe nyang na yue tenda nyang agam, tabeudôh tanyoe tatamong dalam masjid, tajok tenda keu ureuëng inong. Karena ureuëng inong kadang na nyang hana jeuet, na nyang han jeuet tamong dalam masjid. Ha, meunyoe nyang jeuet neutamong dalam masjid, mak neutamong ju keunoe. Na pahala iktikaf di ureuk. Meunyoe neupeugah, beu tabiya taduek inoe, taduek inan lam meuseujid, han deuh tangieng ukeue, hana peue-peue jeupô tabalek kursi inoe keudeh. Ha, tabalek keu keudeh, meunyoe memang rayeuk jeuet. Ha. Ha, buka bèk lé dawa. Meunyoe jak woe, jak woe, meunyoe duek, duek. Nyang bèk na musyawarah inan raya-raya that meusu-su keunoe. Ha, meunyoe teukeudi hana jadeh neuwoe, boh neuduek aju. Ha, meunyoe bulut ngon amphon desya ada bacut treuk, na ujeuen bulut jeuet keu saksi singoh. Ha, duek aju inan. Ha, ka kutoe ija that-that antum tamah pala beu treuk. Ha, nyang bèk ceng-ceng nyoe watèe na lé ka habéh nyoe. Jeuem poh 10 kureueng 20 minèt. Nyoe 10 minèt treuk tapeugah ata nyoe, meunyoe na peutanyaan tateurimong, meunyoe hana peutanyaan kamoe meulagèe idin. Ma bagah that neuwoe gob ya. Sehat lôn anak mak. Neumeudoa mantong beu-ék lôn saba, beu-ék lôn peutimang rasa tuboh. Ha, artinya beugok akai lôn. Ha, meunyoe teukeudi lôn pike meunoe lôn pike meudeh hai lé, ha. Hai theun badan teuh. Ha, deungon hana sapeue hana nyoe, sabab nyoe inoe tateubiet inoe. Teubiet inoe kon woe u Jeunieb, nyoe woe u Jeunieb ka jeuet lah taistirahat, tawoe u dayah. Nyoe lôn teubiet inoe keu keudeh u timu lom. Ha, karena singoh na acara biu di, oleh nyan malam singoh acara di Langsa. Ha, acara di Langsa di Sirikit. Ha, dari Sirikit, Eunteuk mungken lheueh acara nyan meunyoe ka ék tawoe sehat, baru lôn balek. Ha, neukeujeuet bunoe tayue mulai acara bak awai, bèk teulat that lheueh. Ka, woe bak thot, tapeugah ata thot lom. Jadi di saat geutanyoe uroe nyoe tapeugah droe meuiman, tapeugah droe lé geutanyoe ureuëng Islam, apa nyang geutanyoe lakukan? Sedangkan tanyoe tapeugah, "Wa bil Islami dina." Ya Allah, Islam agama lôn. Meunyoe beutôi Islam agama geutanyoe, pakon sampai ngon uroe nyoe tanyoe gohlom bisa taamalkan Islam? Tajak beuet na, amal hana meutamah göt, keu Allah Taala hana meutamah yö. Man pakiban keujadian nyan, Nabiya? Meunyoe teukeudi tanyoe tajak beuet, akai teuh hana göt-göt. Hék teuh tajak beuet, tapi tanyoe mantong lagèe-lagèe thot. Nauzubillah min dzalik, tameudoa bèk. Tameudoa bèk sampai Allah Taala geutôp pintoe meu'ah keu geutanyoe. Tapi